Senina ras turang si nikelengi Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata jadi palas renungen man banta i bas wari enda, tersurat i bas Kitap Padan si Mbaru, 1 Timotius bindu 5 ayat 1 seh 8. Bagenda katana, Lagu langkah kalak Kristen. Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah min kam muat ukurna. Bahan ia tempa-tempa bagi bapandu, kalak si nguda bahanlah bagi agindu. Diberu si enggo metua bahanlah bagi nandendu, janah man diberu si nguda denga arus bersih lagu langkahndu, janah bahanlah bagi turangndu. Mehamatlah kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu si lanai ersima-sima. Tapi adi sekalak si enggo mbalu lit anakna ntah kempuna, anak ntah kempuna e lah lebe nehken tanggung jabapna man keluargana e. I bas si e ersimulih me ia man orang tuana, bage pe man ninina. Sebab si enda me si ngena ate Dibata. Diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu, si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata. Ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat. Tapi diberu si enggo mbalu, si nggeluh guna pesenangken dirina saja, ia enggo mate, aminna pe ia nggeluh denga. Pesehlah man bana ajar enda, gelah ia nggeluh alu la erpandangen. Adi lit si la mperdiateken kade-kadena, terlebih-lebih keluargana, enggo ipersokenna kinitekenna, jahaten me ia asangken kalak si la tek man Jesus Kristus. Seh jenda. Bapa nande turang ras senina i bas keleng ate Tuhan Jesus Kristus, perlebe kataken kami mejuah-juah man banta kerina. Pengarapen kami, kita kerina lit i bas keadaan sehat, la kurang sada kai pe. Renungenta i bas paksa enda, e me surat si ikirimken Paulus man Timotius, si sangana ringan i Epesus. 1 Timotius 1 ayat 3. Lit dua tujun Paulus ngirimken surat enda. Si pertama, e me pertenget nandangi ajaren si papak. Lit ajaren si papak i bas paksa si e alu ciri-ciri sebagai berikut. Ia igelari intelektualisme spekulatif. Erpendidiken, tapi pengajarenna la erpalasken fakta ras data, hanya spekulasi ntah pe untung-untungan. Igelari pe kalak enda intelektual semu, biakna meganjang rukur, amin pe labo iangkana kai si ibahanna. Ipantangkenna erbage-bage pangan, bahken mantangken perjabun. 1 Timotius 4 ayat 3. Dahinna mpeturah perubaten. Pengajarna iwarnai alu cerita-cerita, dongeng-dongeng, silsilah-silsilah si la ngadi-ngadi, si isina kosong, si hanya mpeturah persoalen. Bage pe ndaram-ndarami persoalen. Keselamaten ianggapna labo guna si nterem, tapi hanya guna kelompokna saja. Si peduaken, e me mereken pergegeh man Timotius, gelah ngasup megenggeng i bas ngelai, bage pe tetap paguh erkiniteken. Ngelai alu tutus, dingen ncidahken biak Kristus i bas kegeluhenna. Sebagai kalak si nguda, Paulus ningetken gelah Timotius tetap jadi usihen man kalak si tek. Subuk i bas pengeranana, lagu langkahna, keleng atena, kinitekenna, bage pe i bas kebujurenna. Hal si dua enda itegasken Paulus gelah Timotius selaku kalak si nguda denga tetap ia megenggeng i bas ndahiken dahin pelayanen. Secara khusus i bas teks perpulungenta, ituriken Paulus uga arusna ilakoken Timotius i bas ia ndahiken pelayanen, khususna i bas ia berinteraksi, berkomunikasi ras kalak si deban ntah pe perpulungen. Perbahanen nandangi kalak si enggo metua, baik perbapan bage pe pernanden, si nguda denga, baik dilaki bage pe diberu, nandangi diberu balu-balu, si enggo metua, ntah nguda denga, tetap icidahken kinihamaten. Ayat 1 ras ayat 2, ikataken Paulus, "Ula rawai kalak si umurna tuan asangken kam." Bahasa Indonesia, "Janganlah engkau keras terhadap orang tua." Ipersingeti Paulus gelah Timotius nggeluh erkinihamaten nandangi kalak si tuan asangken ia. Sebab kalak si tuan asangken kita, buen pengalaman geluhna, istilah Karo, leben panna sira. Sada sisi, Timotius selaku kalak si nguda denga. Tapi sisi si deban, arus iberekenna teguren, nasehat ras pengajaren nandangi kalak si deban si secara umur nterem tuan asangken ia. Tentuna i je lit kalak si enggo metua dingen menganggap diri lebih asa si deban, sekaligus kurang ngergai kalak si nguda. I jenda ipersingeti gelah Timotius tepat i bas encibalken ranan, khususna nandangi kalak si metua. Sebab adi salah i bas encibalken ranan, banci la maba kiniulin, nuan galuh i tengah sabah, akap tama ngaruh, kepeken tama salah. Kristosomus pernah nuratken, secara alamiah, teguran itu menyakitkan hati, terutama jika ditujukan kepada orang yang sudah tua. Jadi man kalak si metua banci nge sitegur, banci nge sibereken pandangen, tapi kita harus mencari cara atau metode yang tepat. Gelah alu bage, la ia megelut dingen banci teralokenca kai si ituriken kita. Bage pe gelah ngelakoken perbahanen si bujur, dilaki si nguda anggap sebagai agindu, nina Paulus. Man diberu si nguda denga anggap sebagai turang. Ngelakoken perbahanen si bersih, la lit ilat ukur si erbahanca ncedai. Ayat 3 seh 5. Mehamat nandangi diberu si enggo mbalu, e me si lanai lit sima-simana. Siakatan, Dibata nari ngenca pengarapenna. Kalak si bage perlu iperdiateken, sebab lanai lit kekeluargana si mperdiatekenca. Tuhan Jesus i bas pengajarenNa nuriken persembahen diberu balu-balu si bage me si meherga, sebab iberekenna asa si lit i bas ia. Tapi adi diberu mbalu si lit denga sima-simana, e lebe mperdiatekenca. Sima-simana e lebe mperdiatekenca sebagai wujud tanggung jawab keluarga. Ayat 6 seh 8, ngajarken diberu balu-balu si nggeluh pesenangken dirina saja. Kalak si bage nina Paulus, ia enggo mate amin pe ia nggeluh denga. Ia arus mperdiateken keluarga ras kade-kadena. Adi lang, enggo ipersokenna kinitekenna, bahkan ituriken Paulus pe. Diberu si enggo mbalu, si pesenangken dirina saja, jahaten ia asangken kalak si la erkiniteken. E maka adi lit kalak si bage rupana, si ncedai i bas kegeluhenna, ulin ia erjabu asangken ncedai. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Jesus Kristus. Tema perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda e me nggeluh meteh orat. Tema enda tuhu-tuhu jadi sada persinget man banta, nggeluh meteh orat. Ertina, banci pe ikataken, lit min oratna kita nggeluh. Arah sisi budayanta selaku kalak Karo, kita enggo erlajar alu mbages, gelah katawari pe sieteh posisinta nggeluh. Adi minggu si lepas enggo kita erlajar kerna sangkep nggeluh, minggu enda itingkatken gelah lit oratna kita nandangi sangkep geluhta. I bas adat sieteh kai posisinta, umpamana, sebagai kalimbubu, banci mereken ajar i bas ngerana, sebagai senina, medes ersenina, dingen ngergai senina, sepenggejapen, seperukuren, sepenggejapen, seperukuren. Sebab adi senina ningen e hubungan yang dekat, sada utang ras ido. E makana sebagai anak beru, numpak-numpak kalimbubunta. Tentu si e sieteh posisinta i ja. Tentu sebagai kalak Kristen si erkiniteken ras erbudaya, kita enggo iperlengkapi gelah lebih sempurna. Budayanta pe ngajarkenca si mehuli, kinitekenta pe ngajarkenca si tuhu, si payo, igabungken duana, maka la banci lang kita sebagai kalak Karo si erkiniteken jadi kalak si lit oratta nggeluh, si eteh orat nggeluh, bage pe kinitekenta erbahanca kita erguna man kalak si deban. Adi siperdiateken bas bimbingen pulung jabu-jabunta, dekam lit isuratken lit siwah sumbang i bas kita kalak Karo. Enda tulisen Henry Guntur Tarigan. Siwah sumbang kalak Karo. Artina lit si ilarang adat, si perlu ihindari, amin pe maun-maun tempa-tempa hal sepele, tapi mbue enda dampak negatifna. Maka la pedah kujelasken kal kerina, tapi perkadeta pe situhuna lit aturna. Sumbang perkundul nina. Sumbang pengerana, sumbang pengenen, sumbang perpan, sumbang perdalan, sumbang pendahin, sumbang perukuren, sumbang peridi, sumbang perpedem ras si debanna. E makana adina contoh umpamana sumbang pengerana, la banci melasken kata-kata si peturah nembeh ate kalak, ntah banci nambahi imbang. Sada belaskenna dua lepak, banci erbanca nembeh ate kalak. Sumbang pengenen, lit bagin-bagin i bas kula jelma si pantang ipernehen alu sengaja. Sumbang perpan, ngulcap ia man, terbegi sora tupung man e. Bage pe banci merimah nakan ndabuhen ku darat pinggan. Nina, dekam enggo kap sumbang e perpan e. Sumbang perdalan, tupung erdalan ula metumbur, ceroboh, nahe ras tan ula iayun. Adi anak singuda Permata umpamana ngelai ia bas kerja-kerja, adi sumbang perdalanna, lodenna ku ja pe, cap, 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 cap nerdalan, la tergejapna, terdedehna aku e, mincar ka kerina ku baju kalak e, enggo kap sumbang perdalan e, maka ise nganda dia ning kalak e. Ras seterusna banci kari ogendu i buku perpulungen jabu-jabuta. Tentu bahan perpulungen jabu-jabuta enda mpersingeti kita, gelahna banci min kita sebagai kalak Kristen sieteh orat nggeluh, sieteh ncibalken ranan, ras ise kita ngerana, orang tua mehamat kita man bana, anak singuda keleng ateta man bana, alu ngelakoken perbahanen bage pe perukurenta si bersih. Sebab e kerina tujunna e me gelah terpuji gelar Dibata. Amin.